खुशी है? लोग को भी शर्म होना चाहिए, आप लोग को शर्म होना चाहिए। आप पुलिस ऑफिसर हो और रेप केस जो ये एनकाउंटर का आप अरेस्ट नहीं किया, आप भी शर्म होना चाहिए। एक नाबालिग रेप केस करके गया, अभी तक तुम लोग Chini Sir Ranjit hai chini Tripura hao dorkar. Tiprasa, bode dwng Sir Ranjit no bua swkaknai, Tiger bura hoi tongkho. Nono le to chwng Tiprasa rok toma khainai. Saimaya. Dom tongna hake chini area o phaidi hai si, chini elaka o phaidi. Nono toma khainai. Labar batukhung, bobai no mokol thap thap khe, mokol de nang, bukung de nang, labar batukhung bai no, kula bai basa thap thap khe koknai hai si. Bikas, siring khe tong de hai si. Nwng kaisa Tiprasa. Jottono ang tini sikinsa ang video phunuk musugo. Chini Sir Ranjit no ang aswk khe paiphlaiya ang hamjakma salute ma yapharo. Chini Tiprajwkni bangwi kaisa BJP ni rape case cholemano twiwi ke masa sano khorang tesaya. Tiprajwk tini rape case rojak, rape case khaijakmano twiwi masa sano tini Tiprasa wng tongwi khorang tesaya chini Sir Ranjit. Aswk kheno dophano hamjagwi, dophani fight khaiwi Tiprasa bai kok haya tesajak kha. Tiger bua swkak rwnai hojak kha. Hai phano chini Sir Ranjit oklogo sroya. Sir Ranjit zindabad. Tiprasa zindabad. Tiprasa tei takhuk bukhuk song chini Sir Ranjit ni bangwi je mansak like, comment khaidi hai si. Je mansak like rwdi hai si. Chini Sir Ranjit hai Tripura hao tei mangnwi makthang tongna hwnkhe chini Tiprasani bwswk phan ma khamung, bwswk chwng samung tangani agok khamung, chwng buini dopha bai fight khaimani bwswk tei strong ma khamung, chini Sir Ranjit hai tei kwnwi kwthang MLA Tripura hao tongna hwnkhe. Wow, Sir Ranjit no ang paiphlaiya no ang aswk khe hamjago, aswk khe boni strong no nugwi ang teibo chini dophani thani ang kok sawani phan mano hai si. Chini Sir Ranjit aswk kheno chini dophano khariyogo, hamjago. Chini dophano thwisa kiriwi, chini Tiprajwkno thwisa kiriwi tini police ni bwskango police no twma hokha khanai ni bedi. Oro bisi je tini BJP khaiwi nini Tiprajwk thwi tongmano nukliya, nini Tiprasa lama kasoi tokjakmano nuhorliya, lama kasoi rape khaijakmano tini nukliya. BJP khaikhe de gunda dagaigiri ma wng. Kaisa nini dopha, nini Tiprajwk, o nini hani borok tini rape khaijakmano, tei masa sa jasti khaimaliya. Wow, chini Sir Ranjit. Nini oklogo Tiprasa kwbangmano tongo. Sir Ranjit nwng masaya. All Tiprasa nini thani phan ronai. Chwng toyar. Sir Ranjit nwng masaya. Nini samung kahamno nugwi, samung kaham tangmano nugwi, chini Tiprasa sikla siklirok teibo phan phaiwi. Haini bagwi ang joto chini sikla siklino ang kobok musugo, chini Sir Ranjit no je mansak loge rodi. Chini Sir Ranjit hai chini Tripura hao dorkar. Tiprasani samung tangani bangwi chini Sir Ranjit toyar. Dophani bangwi thwiwani bangwi chini Sir Ranjit toyar. Sir Ranjit masaya all Tiprasa, all Tiprajwk nini loge Sir Ranjit chwng tongo. Wow, chini Sir Ranjit no aswk khe ang paiphlai hambai. Twma sanai aswk khe khatungo chini dophani bangwi Sir Ranjit fight khaimano nugwi. Bo kok samano kisa khwnai nai bedi. 25 साल जस्टिस नहीं मिला, वो भागा के रहता है। उनका वारंट मेरा पास भी है, पुलिस का पास भी है। Sir Ranjit zindabad. Justice नहीं मिला। Tipra Motha zindabad. Police उनको प्रोटेक्शन दे के रखा है। Bubagra zindabad. सोचिए, लोगों को भी शर्म होना चाहिए। Dorkar, sisawani dorkar, chwng sisawani nangnaha, buini tola chwng tongliya. Arrest नहीं किया। आप भी शर्म होना चाहिए। Chini yakung bai chwng ma bacha sinai. Tini 25 bosor. Kebo justice saya, rape case no twi kok saya. Tini BJP ni thani power tong hi. Borok butharwi tong phano, rape khai tong phano. Tini masa sano police rokbo BJP ni party no masa sa rong rakya. Bo kaisa police de, nai mwthang bodol de bo. Haini bagwi chwng sikla sikli, chwng ma sisa sinai, chwng ma khasi sinai. Chwng Sir Ranjit hai dorkar. Sir Ranjit no sai chwng ta nai di hai si. Jotto Tiprasa sikla rok, youth rok, phaibai sidi, chwng ma sisa sinai. Paiphlaiya hambai marnai chwng chini Sir Ranjit no, dopha thwijak kiriwi, dopha thwngjak tongmano, Tripura jwk rape khaijak tongmano chini Sir Ranjit naimaliya, naijak tongmaliya, siring khe tongmaliya, aswk tongmaliya bo tini. Tini Tripura ni, Tiprasa ni montri wng twtwi lachiya de, ulta chini Sir Ranjit no si Tiprasa public nai tong phuru. Nono si chwng nai tongo. Nono si chwng nai tongo Bikas. Tiprasa nono togwi nono mungsa khaiya. Nwng sak sakno nini kok samano wansogwi sak sakno nwng kotok soloi thwima painai nwng. Direct sao. Aswk khe nwng Tripura hani sotru raikoso. Bikas wngkha raikoso. Phaidi khe chwng gwdwk kok salaiyawi chwng swbano loge marnai, chini Sir Ranjit, chini Bubagra, chini Tipra Mothano chwng loge marnai. Hai khe chini dophani bangwi, chini justice ni bangwi jeswk chwng chwrwi chwrwi tongphano chwng mungsa tei agok lai maya. Tini Sir Ranjit dophano hamjagwi, chini Bubagra dophano hamjagwi thwijak kirino, thwinangni no nahorwi tini Tipra dophani thani, Tiprasani thani yakung sekha. Chwng paiphlaiya Bubagrano tei Sir Ranjitno chwng salute marnai. Je mansak chini Bubagra wngthwng, chini Bubagrano, chini Sir Ranjitno chwng loge roi ma thangnai. Tini BJP khaiwi MLA montri makha, nijeni Tiprasa thwi tongmano bo siliya, rape khaijak tongma bo nuholiya, Tiprasa lama kasoi swi toktwi tokjak tongmano bo nuholiya. Bore nwng Tiprasa? Bore nwng Sir Ranjit no buwa swkaknai, Tiger bura hoi tongkho. Nono le to chwng Tiprasa rok toma khainai. Saimaya. Dom tongna hake chini area o phaidi hai si, chini elaka o phaidi. Nono toma khainai. Labar batukhung. Bobai no mokol thap thap khe. Mokol de nang, bukung de nang. Labar batukhung bai no. Kula bai basa thap thap khe koknai si. Bikas. Siring khe tong de hai si. Nwng kaisa Tiprasa. Kaisa nwng Kokborok sanai. Mai koma sanai. Chwng hai godok chakhwi chanai. Bikas. Obar tang di hai si Tiprasa rok. 99 ni Tiprasa ya. 2026 ni Tiprasa ni chongna di hai si chwngno. Do, jottono chini Sir Ranjit no loge marnai. Hai khe chini dopha kwlwknai, dopha thwinai. Ani kokrokno oro mwthak kha, hambai.